Салем, достар! Бүгін бізде челлендж болады. Латифа бүгін көк түсте, София розовый түсте. Кім қанша, қандай заттар жинайды екен, соны көреміз. Так, төбедегінде, давай өздерің бойларын жеткендерінді алындар. Бұл қызым, сендерге уақыт беріледі. Қызда сендерге уақыт беріледі. Уақыттарың бітіп қалмас үшін тез-тез қимылдайсыңдар, хорошо? Мұнтыр, Лати. Розовый, давай. Лати? О, аж на маму. Тюрмир. 4100 грамм. Так, не алысын. Ала ой. Естеді ал. Уақыттарын шектеулі қызда тез болыңдар. Розовый жоқ қой саған, қызым. Саған розовый жоқ екен қой. София тағымынан да розовый алды. Давай, София. Мында шығамыз. Латифа, не зелен. Саған келеді, я саған келе ма? Розовый ма? Розовый, мақыл розовый болсыз. Давай. Түріңдер. Дальше тез-тез уақытымыз аз. Кім қанша уақыт? 5. 5 минут. Матька, қандай семечки алды. Бигбон, аха, бигбон. Арахис ба? Сафи? Я, он семечка. А, София розы затал, да? Давай. Барни. Куй. Софи? Мана. Я синка, син цвет. А, красный ма. Хорошо бумает. Розовый из дёрда. На джаха пусти. Давай. Все. Ага. Купа, о? Я куп. Ага. Мне надо из этого. Давайте покупт. Идем. Джит за таламс. Вкусняшки аламс. На хаджик. На жахаджик там арта. Чем-то чаще сказал, вахтар нас. Завтар нас готовы помасы. На жирге. Қаны, мені зат алады екен.
Мати попробовал сок, алда. София, София, бо, вахт, петватер, вахт, петватер. Розовый, розовый. София. А. Давай. Розовый, кыздар, вахт, петватер, бомбер. Жене, айда, перезалай. Мында барамыз, кыздар. Яха. София. Латива көмек беріп отыр. Бірақ негізі бұл жерде жарыс турнир. Алсай тачкынды. Кетке ал. София, София, Софиюшка, Латифочка, Киндер. Привал всех сын. Бабр брызатка саналаду. София, розовый, розовый. София, синди попкой. София, здесь и нажили. Хорошо, розовый. София, не стыдно. София, здесь жатыр. Жоқ, ол жатпайды, аққа жатады, қой ол. София. Дәуін алсам, дәуі түркен. Көп кетек пайды, ол жа березовый цвет. Қыздар, уақыт бітен деп атыр. Бір. Ол біреуге саналатын бір. Бір штук аласын. Розовый. Так, сахарное печенье дейді. Печенье сахарное. Аха. Все, қыздар, уақыт бітті. Қыздар, олды София, София, уақыт бітті, іздеме қой. Латипа, уақыттың бітті, іздеме қой. Енді, жүріндер. Олды сен уақыттың бітті қой, жаным ол, қой омайсын. Олды, осын жазады, текет саған. Жүріндер енді, қазір көреміз. Уақыт бітті, жүріндер. Осы заттың барын көреміз кім, қанша зат жинады екен. Латипа сини, София розы, Софиюшка. Так, қыздар, енді қанаймыз, кім қанша зат жинады? Үшеу, уақыт бітті ғой жаңыз. Үшеу, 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 Сен 21 зат. Сон санадым мен. 21. Молодец. Латифада 21 екен, достар. Енді Софияны көреміз. София. Біреу. Екі. Үшеу. Төртеу. Бесеу. Алтау. Жетеу. Сегіз. Тоғыз. Он. Он бір. Он екі зат екен. София ешкәді. София 21. 2. 3. Софияда 21. Айала типада 21. Софияда 12. Қыздар. Қыздар, бұл ойында бізде Латипа ұтты. Сини. Софияда розы 12 зат болды. Ну, іштенке қылмайды. Іштенке қылмайды. Видимо, лайк, подписывайтесь.
көбірек екен, сенікі көбірек қой. Софиевшка, енді где көбірек тезірек тінаймыз, е? Енді де тезірек тінайтын боламыз. Достар, лайк басуды ұмытпаңдар, подписацияды ұмытпаңдар. Және де видеомызды тағы да көбірек көтеріңізге түсуге тырысамыз. Видеомызды қолдап. Розовый көк, көк жеңді, ура! Кеттік, қыздар. Кеттік, қасаға барайық. Мен көк түсті боламын, София, мен розовый. Розовый түстерге мысалы мынандайлар келеді, мынандай соқтар. Ал көк түстерге, көк түстерге аналар келеді. София, көк түске мынауда келеді екен. Тағы не келеді көк түске? Көк түске шипсі келеді. Сүйтіп-сүйтіп қазір түстіреміз. Зашын көрбатқанымыз ғой. Қандайлары бар екен. Ке? Саған не бар екен? Кеткіздейміз бар? Саған шипсі бар екен. Мынандай розовыйлар, е? Тағы не бар? Тағы не бар, Сафия? Білмеймін. Розовый түстен жоқ екен.